Endagera, enyomba amo nebinto bi'eamate eyemo nigo biasarigwa nabanto batamanyiri ime y'ekenyoro gia Kendere, ekegotoka esub-location ya Getare, eward ya Kiabonyoru ensemo y'ebunge ya Borabu ase ekaunti ya Nyamira obotuko bogokera rero chingaki abanyanyimbo bachakire obotuki koenekia ninki kererete egekora ekio koenekigwa. Koreng'ana na kirori nigo bono bagoteba ng'a onde taiyo orenge aroro ekero ogosambwa kwe chinyomba echio kwenegetigwe. Nigo aya agocha magega y'eamate eyio yasamberetwe enyomba konyara koba kegotebekana nigo ekageire komoita omomura bw'eamate eyio yabo ase okomokenya oyio otaraenigwa goikera boniga. Igo ekenyoro eke buna gekorokwa ekende ere amang'ana nache akaba aa, omwana agatoka okwete nyomba, naende abungeire gocha siko. Bono ekero abungeire gocha siko, Serikali njachete, ekero eserikali yacha, ekarwa ororo egakora uchunguzi yaye naende ekabwata omobere oyo okairwa, bono omobere noo ore ng'umbu. Mbabangete amatanga ache koba chitariki jumaine eye yaeta, bamoeni rituko ria ichuma lakini egatoka omoerio oye, bono abana mbare esukuru. Abana bande barenge esukuru bagatebiwa tiga bakore esukuru nabarabwo baikere amatanga. Bono ekero batebiwa bo, omoerio oye tokonyora ng'a amatanga ayio agasukigwa naende akagenda jumaine eye gocha mambia, ache koenigwa rituko ria ichuma. Oyo okorokwa akorokwa oyo okwete akorokwa Pilipo Bosire. Ekanete akagenda mwa mama omwabo akaragera, ekero aragera akairana gocha nyomba mwaye, akairana gocha nyomba mwaye, abanto korwa maate nabo bamanyete nyomba mwabo ng'a nyomba are. Moerio oye mambia ekero bwakia, bagachia komoganya airane ache konywa nonya na echae, tatoka. Ekero atatoka, bakarua ororo abana mbare bamwabo konya mbamoete chisimi, egere achie kobachacheria. Ekero bamoa chisimi echio achie kobachacheria, abana aba nabarabwo nkoenda barenge chigasi, bagateba ng'aki bono abete ekabira eye bachie goaka esimi, banyora iga ere mutecha. Ebinto ebi bigosareka biro binto okomanya naki bisaregete ekiagera mbotuko bigokorekana, na ekero bigokorekana botuko, buna bono amatoke aya asaregete aa, intwe twachete tokanyora amatoke agwete inse. Botuko? Eeh botuko. Nonya ne omorero oyo buna ogwoka igaa, iga twanyorire omorero gwoka botuko. Igo bono okorora ng'a ebinto ebi bigokoreka iga, iga bigokoreka chinsa chia botuko. Abanto bakorora ng'a mbare nyomba echi, omochie oyo mbwa obechi, obechi momani. Aiga ebinto buna bisaregete omochie oyo tinkomanya nyomba inki kere, inche na erioki ndoche. Isiko amatoke nasaregete oo, emete. Nero nesaregete. Esababu okorora ng'a amang'ana y'omwana oyio, ogokwa kwaye buna akwete, ntokomanya aba bono ntomanyeti ng'a inki gekogera ekerengo eke gegokorekana ekabira eye. Ee okorora ng'a amang'ana naro omwana oyo nachete agasibwa, ekero asibwa, mboka basibanete no no omong'ina omonyene omochie oyo. Omoerio oye tokonyora ng'a. Ekerenga kiaye bono buna gesaregete iga, ntokomanya abanto bagokegera ng'a kero kende nigo ere ng'a nabwo bakorete amang'ana aya. Eserekari eye yachire, njachete korwa ritang'ani, naende eserekari njacha bono, buna naigwa, narenge aa, lakini naigure ng'a eserekari njaika aa naende.